apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kapayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ag-holding hands taman mo, Anita, my love. Ay nawaw, kit-kitaam nga ado ti lumablabas. Anya ko maita, kitadda mo ti relasyon ta. Naimbagpay nagiti lumablabas. Adda ka holding hands ta. Ay naapo, pangaasim adyano, di mo dadaalan ti aldaw ko. Ibain naksamit. Sa anak mo't alaad iti panagkunak. Gamno apay at dinak kayat aka holding hands. Dinak pa'y may amamumot iti pamilyam. Saan lang nga dayta? Sa anak pa'y ama-imay di iti Facebook mo. Ay na, manmano akto pa'y amang ipos iti ladawan ko. Taladawan mo pa'y kit din. Ala, agawaam kit di taag merienda ta agawitan. Dinak samit ay ayatin, Anita. Nagadulakit din ay nga ibagbagam. Agawaam kit di taag merienda kunak ta makaaw-awid akon. Kaya't kun ti agina na dyano. Awan pa'y 30 minutes ta dito. Ngam kayat mong agawid tadagosan. Saan ka di nga imbagakin ka adyak kayat nga ag-date na? Basol mo matlaang ipilit mo arumwar na. Nakabisuot ka mat anagawid, Anita. Apay ka de. Ay nawaw, di kay agsaludsuden tawan matlaang maitulong yo tatang. Asino nga ro lalaki anang itulod kang kaitay. Awan day jay. Ay nawa, okay ka lang ka de. Di mo mutsong bata na lasaya at agad sa lodsod ko kang ka. Gayem ko lang ang day jay. Apay ka di aya. Pinastrik mo kumaa at pinagkapimpay. Ay nawaw, saanon? Nakababain no makita dagiti kaaruba. Ang mga nuanya pa'y ti panunutin da. Anya? Ay natatang, awanin ti adupay asaludsod. O anya, mabalinan ti agina na. Unay nagasat ko ya. Ay nawaw, anyat na pa siya, makin ka dyan naw. Masaksakit anak, launay ter aramidon tinubyak na lang. Dahil nga Anita man ang ti parikot mo. Wain, No siyak ti sika, makiwin naswas ka nga minan iti dayjay a babae. sana mabalin na lang. Anya asaan mabalin mo't nga ibagbagam dita? Mabalin ano kayat mo? Nalang ay ayatik launay na Anita. Anya? Diyak ka ba ilang ti makiwin na swaskin ko na? Ay, pangaasem, di kagbalin abulsak gapula ang kan ayat. Di mo ipilit ti bagim iti may sa ababae, no di mo matmarik na ti panangipatig na kan ka. Iberbirok mo laang ti pagsakitan tinakam mo. Ay, awag kamot nga awag si Kadyano. Apay ka di aya. Agputno ka man kanya. Asino di lalaki akadum iti may sa amol iti galman. Lalaki mo't nga ipagbagam. Hindi ka man naglibak. Amok nga dakaduma nagmol iti galman. Di ko nam kanya kit busy ka. Alawanin, ibagak man laang ti pudnukon ka. Ni Jerome ti pudnong ay ayatak dyano. Anya? Agwin na swastan. Awanin ti mariknak apanagayat para kan ka. Ay nawa, kalpasan ti amin. Kristalayan kalakakin ka ti makiwin na suwas kanya. Ulitak manin Saan kan nga ay ayatan dyano? Agbiro ka laangan iti sabaling ayatam. Taawanan tinamnamam kanya. Bye! Ada ni Jano Jesalas anak ko. Ay nawaw, anya pa ilang ter aramidan day taadyano dito'y balay tatang. May ti kaya't nakitagsarita kayo tinalapat anak ko. Apay nga imay pailaang kat imbreak ko nga rudan. Ay unay ka na ya. Di ka masya ni tao. Saan ko nga rudan nga ay ayatin day tatang o tatang? Ni Jerome Tipudno nga ay ayatak. Past time ko laang day taadyano. Di mo magayam ay ayatan di tao. Di mo kuman inaklon. Tapos saan amang namnamakang ka. Di mo amot makontento ba? Ay, isumat tinang ipilit itibagi na kanyak. Ala, papanawin yun day ta lalaki. Taumay ni Jerome dito'y balay inton madamdama.
iyam-amok to kada kayo. Ay, agandad ka, Anita. Ang mga no agbalateking ka na gitar aramidam iti padam at tao. Saan to ang mapasamak day tatatang? Uray pupuutin nyo. Ay ayaten nak ni Jerome. Masiguradok day ta. Apay, amom nga raw, ti sumaruno ang mapasamak. Diyos ka aya. Manong aldawan, adi ka nang nanganjanaw. Sana ka mabisin? Ay nawaw, gapulaang itiday jay nga Anita, baybay amon ti bagay. Sanang, apay naramid na Anita tigas jay kanyang. Saan ang maikaritikas jay a babae kan ka anak ka? Nanang, kaya yung taglaunay na Anita. Apay alalakalaan kan kuha natin nakiwin na suwas kanyang. Wun ata saan na ka nga'y ayatan, pagay ayaman na kalaang. Imbes abaybay am tibagay, agsapol kakit di iti kasukat na. Ipakitam kan kwa na akabaalam tagbalin anaragsak, nga uray linuko na ka, nga insukat na ka iti sa balay. Kasanuno. Nakadwa babae dita. Adupay ti maam-am mo manakaw. Saan lang ani-anita ti babae dito'y lubong kunak tumag. Naragsak ka tikas tangar aramidam, Anita. Apay manen ay tatang. Di ka maasyan mo't iti lalaki alunuklukom. Ay nawaw, mangrugi kay man ako na akong tatang. Pinagkwartam lang sa amo ni Jano. Shhh! Kontrolin nyo mo't tangiwat yung atatang. Pudno tinaibagayo. Ngam dinak mo't ibuking Anya. Nakalala aday di adyano. No awan la ti kwartana, ay saan ko nga aklunan day di. Nakamukeng ka. Piling na pintas ka ba? Ni tatang mo't talaga mo't anapinta sa kanya. Kitaam kit ado ti mailawan kanya. Day tanto, ti pakaisagmakam kunak tumad. Ay nawaw. Anya man sang sangita mo, Anita. Linukunak lang day dyan, Jerome. Dua tawan alinuklo kunak tatang. Anya. Ado kami matgaya manobya na. Basol mo mo lang, Isumat nga min ti pinilam. Jaklaim pagarup nga ramitin na tikastoy kanyak tatang. Nagsakit lang unay tiriknak tatang. Dusam siguro daytan. Nalipatam ka di tinarabid mo kinidano ini. Sa bali mo't day jay Isumat lang, Nagaduka ka. Sinaktam tirik na ni Jano. Anya nga ita. Si kamot tandag sangit. Kasta ti ganaban dagiti tao. Adi na amot makontento. Aging pipintas. Kumusta ka matin dito abroad, Lusing, my dear? Nasaya at taklat tamat dyan, oh. Iso na laang tainal daw ang mabannog da tao. Di bali tatandani mo ti panagawid mo. No agawid ka, saan ka na mabanlog? Kan makainan na kamatan, no kaano akayat mo? Magagaranak nga rodan dyan, oh. Kaya't kamat lang ang makita. Oray siyak mat Kaya't kamat makita ken makadwa, Lusing. Ayun gayam, kumusta mat dan ti trabahom dita? Makababanlog, nga maanusan Kaya't ko ti makaurnong, tapno makapagkalay satan. Kalay sa adagos? Una, no agawid ka, planuan tayo adagos ti kalay sata. Di ka matanagan, tanapod no akmat king ka. Awan to ti pagbabawiyam, no siyak ti maasawam. Sino jay ka video call mo itay anak ka Ne, ang takam gamit dito, nanang. Ay nawaw, itay pa'y dinak nakita Isang nga raw. Kasan umot nga main kat ti ka video call mo ti ayan ti atensyon mo. Sino day jay Ni Lusing, nanang. Ti OFW anubiak ngagbalinto ang manugang yaw. Anya, OFW tinubiam ko nam. Wain. Ay kita amangan numailawan ka, kat day tantumanan ti pagsangitam.
Sakit OFW mo gayam tinobyam. Nagamamuan nyo aya. Iti social media. Nay, saan kay pay matgayam ang nagkitkita iti personal? Ngamam mo ni pare Oscar Tinubyak na nang. Kay eskwilahan na kano iti kuleyo da. Ang agan-anad ka, anak ko. Diyak kayat nga agsangit ka manan gapu iti daytang ayat-ayat. No agpili ka nga ket jay babae nga amuna ti makuntintaw. Ay nawa, di ka matanaga na lang. Saanin ang maulit, tinapasama kiti. Anyat ko nam itayan, tatang. Agawid ni kasinsin lusing. Uwan, Ay nawaw, naimbag man tanapanunot na ti agawid. tida magkukatsan ka nung agsubli da, brod. Taag furgod da iti nobyo na. Nukas na. At dagayam nobyo na, tatang. Ada, kalugaran text mo. Asino nga ex ko, tatang? Ay nawaw, asino kumapay? Ni Jano nga ex mo ah. Anya? Ang aon pagdanagam, takalugaran na laang may. Amuyo ti nobyo ti kasinsin ko, tatang. Dahito tijak sinaludstod. Maamuan tayon tuan, agkalaysada ka no agawid ti kasinsin mo. Naimbag pa'y ni kasinsin lusing. Makiasawa mo't gaya man. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwam kasinsin lusing. Si kakit dimot kasinsin Anita. Uray si kamat. Ad-adda apimintas ka. Saan mo't? Anya saan? Kat no nag-level up ti kinapintas mo. Ayun, makiasawa ka kanumot gaya man kasinsin. Wen kasinsin. Umay tinobyok dito balay inton bigat. Si kangay, adda ka dimot tinobyom? Awanan kasinsin. Nakiwin na suwasa kun kankwana. Ay nawaw, iti anya aga po kasinsin. Babaero mo ngamin kasinsin. Ay una yan agasat mo kasinsin. Naimbaglaangan tas saan akas sa tinobyok. Uray long distance kami kat mariknak anapod no kanyak. Iyam amum tuman kanya kasinsin. Amangan no adamat kasinsin na single dita. Umay ka dito'y balay inton bigat kasinsin. Iti kasta kat maipaamamukan ka. Ay kayat ko lang unay day ta kasinsin. Ay na, magagara na kun ama kaamam mo no asino day ta lalaki. Anyat ko nam djanaw. Mapan ka manen iti lugar ti ex mo alalaki raw. Ninanang mit, agkalugaran da nga rod kinlusing anobyak. Kan may isa, nilusing ti gagarak ijay. Saan kat ani Anita? Kasano laangan ngay no agsabat ti dalan nyo kin ni Anita ijay. Ay nawa, di uray pagsabat kami. Awanan bibiyang kukinkwana. Anya ti plano yu kin ni Lusing aya. Kalaysa kami na. Nakasaritam ka din dagiti dadakkel na. Agsasarita tayong tao. Saan pa'y ngay ta? Ngamin, kasangsangput na laang nanang. Agina na kanupay. Agsagana kamot nga rudan numapan ka iti ayanda. Ituloy tanto ti agsarita inton sumangput ka. Tiano? Anita, Anya ter aramidam dito'y balay ti kasinsin ko. no kasta? Kasinsin mo ni Lusing anobyak? Ay nawaw, si katinobyo ni Lusing? Siyak nga rod. Ne, adda ka matgaya man kasinsin. Ay iwan, kasangsangput ko lang ang kasinsin. Agtugaw ka Ay, agyaman na kasinsin. Ayun gayam, iso ni Jano, tinobyok, soon to be asawa kasinsin. Si kagayam ti dakdakamaten ti kasinsin ko. Nice meeting you, Jano. Agmeryenda tayo pa'y, sigurado ang mabisbisin kayon. Sigurado ka kadi iti dayja a Jano kasinsin Lusing? Ay nawaw, apay akas tamatan ti ibagbagam kasinsin. Kayat ko amaamuan no sigurado ka kadin kankwana kasinsin. Wen sigurado akon kenjano kasinsin. Sigurado aklaunay. Apay anasarudsud mo. Adda ngamin madlaw ko kankwana kasinsin. Anyamat day ta amadlaw mo kasinsin. Kasla playboy mo't sika. Ay nawaw, kaslalaeng kasinsin. Ngam nasingpot day jay. Kastaya? Wen. Sa bagay, adakan ka dayta.
Si kamot ket di ati makidan na. Saan mat asya? Si kakit di mo't kasinsin. No agsasao ka, kaslaad da sa bali akayat mo asawan Amom ka di, aglang-lang ka kano a playboy. Neng, saan mo sa anak a playboyan niya? Asino mo tinangibagay ti kasta? Ni kasinsin Anita, malagip mo, di kasinsin ko anak kagidan mo idi na minsan nga imay ka dito'y balay. No agsasao kat kaslam muna ka. Iti anya aga po nga ibagana ti kasta. Kat isuntupay ti lalakero. Anya? Ulitin man imbagam, Jano? Nagpudnuwaken ka. San ka kadi matismaya kanya? Ang mga no ibagak ti pudno kat agbabawi ka ang makikalay sa kanya. Saan? Di ka madanagan. Sa anak nga agbabawi. Luseng, kinapudno na. Ex ko ni Anita kasinsin mo. Linuko naklaan. Isuan nagsina kami iti. Anya? Ay, maawatak itan no apay akas jet ibagbaga na kanyak. Diyak mo nga kasinsin kayo gaya. Awan mo't ngayon makita ka po siya iti Facebook. Kan may saan agpada ti apelyedo yung? Middle name ko ti apelyedo na. Agkapsat nga min ni nanang ko kinitatang na. Iso asaan kami nga agpada iti apelyedo. Isumot lagayam Diyak mo't nga minan sinaludsod kin kadagita abambanag. Tadyak impagarok nga agkabagyan kayo gayam. Ang hindi ka madanagan. Saan matkid di nga issue day ta kanyak? Napalabas matan day jay. Iti kinaado ti lalaki. Dayjay pay laang mat adyano tinagbalin ang nobyo ti kasinsin ko. Apay, masaksakitan ka. Ay nawaw, sana. Oh, di ka man aglibak, Anita. Iti kasta tuno ti busis mo kat madlaw ang masaksaktan ka. Ni tatang mat. Medyo laang. Di sumalang. Linukom ni Jano idida kayo bay. Itata ikasar na ti kasinsin mo. Ibagam, medyo masaktan ka. Ure asino mat atatang. Masaksaktan ka nga men. Di mo maaklon at ti lalaki alinukom ide. Kat iso ti makatuluyan ti kasinsin mo. Una yan agasat ko, tatang. Tungpal biyagan adusam da itanak. Tunggal adda ti reunion tayo. Kat kanayon mo to makita ti ex mo anaragsak iti din na ti kasinsin mo. Amang ipatpatag law na ikinkwana. San akasking ka, lalakero. Tatang, da kayo man timangtad iti regalo kada kasinsin lusing. Hello, mapan ka iti ayan da kasi ka amis mo timangtad. Mabayin na nga ro, tatang. Naku matipagbainam. Amangan no anya pa'y ti maisawang ko ijay. Nakababain, tatang. Iso apang nga asiyo. Da kayo kuman timangtad iti regalo kadakwada. Mudtuyad, tas siya akong tibangtad kadakwada numabaing ka. Di kasinsin mo samot di masabat talusin. Bakit? Aywan, anya nga tadya binagkat na. Ne, sa balimot ti pagturungan na bakit? Pukaw man. Kasinsin! Kasinsin, Anita! Apay ngay kasinsin, dandan ni sa bali adalan mo ti pagturungam. Ay, ko kasinsin. At dalamapan ko itulod iti ayanda na LC. Da kayo nga sa dino ti papanan nyo iti asawam. Agpa-check up kami, kasinsin. Masikog nga minan ti kasinsin mo, Anita. Congrats Congrats kada kayo adwa, Jano, Lusing. Ay nawaw, apa kasta tilangam anagawid anak ko. Saan mo tan ama i-drawing? Nasabat ko pa'y laang matda kasinsin Anita di tadalan, tatang. Kag, anya ko man nasabat mo ida. Masikog mo't gaya man ti kasinsin ko. Kasta, nagbunga mo't gaya man, ti ayan-ayat da. Ni tatang mo. Inton sumarunong amin, agseryoso ka, Anita. Sursurwam ti makontento. Di mo pagayayaman tirik na ti padam a tao. Tapno awan ti pagbabawyam. Naawatam. Ay, nawaw! Di mo pagayayaman tirik na ti padam a tao. Taamangan no iti udi kat agsangit kanto. Well, papagayam,
Ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubot kami, Neri. Ni Manang Tasya ngay, Imunan iti apartment nga abangan me. Agdalos ka no. nagpakada kayo kadikin tatang manong? Uy, nalpasayin. Okay, agan anad kayo ijay. Ungayam, tibingay ko ha. Di mo liplipatan. Bingay iti? Di ka man nagindi di mo dita. Tibingay ko iti pensyon ni tatang ah. Di mo ibaga abukodam ti pensyon na. Ay nawaw, saan apara kada taday a pensyon manong? Para kang tatang day ta pensyon na kat nga rod. Pagbibingayan tayo atalo ah. Sigurado ha, saan mo't lamay bus ni tatang ti pensyon na. Kas makita mo't, ado ti vitamins kan agas na manong. Basta, ibingayan nak to. Diyak ipalubos sa bukodam ti pensyon ni tatang. Naglalaing hamon ngay. Manganan tatang, Damanong mo jigo ngay. nagpakada damot kang kasakbay apimanaw da tatang. Sa dino tinapananda ay ah. Nalipatan nyo man adagosan tatang. Limasindan Lukasta, saan dan nga agawid dito'y balay? Agnaeddan iti kalapang impatakder da tatang. Saan ka nung ngamin akomportable ti manugang yu dito'y balay? Kaya't naalumasin da ta adama ngaminan pamilyada tatang. Sa bagay ah, mayat day ta anapanunot da. Tapno masursuro dati tumakder iti bukod da asaka. Wen tatang, alay mangang kayo, tagtumar kayo pa iti agas yo. Kumusta ni tatang mo, Neri, kaanakan? Adala tatumtumaran na nga agas kan vitamins antikordapya. Ayan na nga'y, jak mo't makita. Adda iti silid na, madama nga agin ina na. Damanong mo, Diego nga'y, makalawas mo't tan ajak ida nakit kita. Limasin dan ay ti simple akalapang impatakder dante. Isumot lagayam Bayat mo't kit day no limasin da, bareng aggagat damot. Kanusang kaibagalat ta ni manong ti pensyon ni tatang. Ay nawaw, apay ti pensyon ni tatang yaw. Kas iti sigot, kayat na ti makibingay ante. Anya, apay amakibingay pay laeng, kat para kumakantatang yu day jay. Jakman amo kini manong. Timot pensyon ni tatang tinamnamaan na. Kasano laengan ngay no awan ni tatang yaw. Ay, jak amo ante. Urayan da siguro ang amatay da iti bisin. Adakon, tasya pa kayo. Ay nawaw, awan trabaho yu aya. Nagawid ka mo't adagos. Masadot ako nagtrabaho. Na, saan ama balinti kasta ka panunutam lakay? Kasanun tulaangan ngay no agpas ngayak. Anyat ko nam, agpas ngay ka. Wen, agdadag sinak lakay. Nasurok ama kabulan ng tisikog ko. Okay. Ni, apaya kasta lang ang tireaksyon mo. Di ka madanagan aya. Awan pa'y urnong ta nga masikog ako. Awan rumpe nga pagdanagan ta bakit. Si kakit dimot. Na, Aging nga si bibiyag ni tatang. Awan ti rumba nga pagdanagan. Ngamin, adda binura na pensyon ni tatang. Bumingay tanto, ano ka? anya, di ka mabain iti amam aya. Nagpamilya kan yung ti pensyon na tinamnamaam.
Anyat masapul mo, Manong Diego. Imayang talag tibingay ko. Ayan tibingay ko nga. Ay nawaw, bingay mo't nga ibagbagam. Tibingay ko iti pensyon ni tatang Awanan Manong, naigatangan iti agas kan vitamins ni tatang. Saan man nasak ti luklukom neri? Tabusis mo ang mga numangag ni tatang. Isupay kit di apaka-estresan na. Amok numano ti pensyon ni tatang. So asa nasak ti luklukom, nalawag. Agtrabaho ka ngamin Iti anya agapu ang nagigkat ka iti trabaho. Narigat nga road ti trabaho ijay. Diyak kaya ti matay anasapa niya. Gaputa ada pensyon ni tatang. Relax ka matan. Una, ta anak nakmat. Ada karmengak iti pensyon na. Ay, jak amukin ka. Sana sakti pagpungpung tutem ko nakmat. Nay, ited mo ti bingay ko wano kayat mo nga daratang iwat mo. Alya jay nanggagaw, anak ko. Anya tinangagyo tatang? Kaslada agong ungat. Boses ni Manong mo, Diego, tinanggagaw. Ay, kwa tatang. Apay akas taunay ti ungat ni Manong Mau. Awan day jay. Adala di mi nakinaawatan. Ayan na ngayon. Di naman ko naasiripan nak dito'y silid ka. Agdardaras ni Manong tatang. Ada kanutilakad na. Kasta ka de. Ibagak to, tao may da kayo sa rungkaran no saan da abisi. Wan man anak ko. Kailiw ko matan ni Manong Mau. Oh, adamot langan pagpacheck mo, bakit? Ay nawaw, naggapuan day ta akwarta, Diego. Nagdiskitara ka. Amangan mo't no dakis tinagtaudan day ta akwarta. Awan rumba nga pagdanagam. Tas saan ko at tinakaw ti kwarta? Nangalaam nga rod. Ibagak man langan tap nagtalnakan. Bingay ko iti pensyon ni tatang. Anya, Di mo nangag. nangagkongam. Ay na, nakababain ti kastangar aramidam. Imbes asika ti mangtad iti kwartakin ni tatang. Saan? Tati pensyon namot ti bambantayam. Wan at anak nakmat. Sana mabali na bukudan ti kabsat ko ti pensyon ni tatang. Amamat nga gatgatang na iti agas kan vitamins na. Di kan sumanao. Awatam kit din ti kwarta. Inton kon ibabawi. Ay, una yun. Di ka madanagan. Tadamanan inton sumaro no abulan. Orayin tayo laeng bakit. Diyos, para kada kayo, antikordapya. Agyaman na kaanakan, ay gayam. Anya di nangagmi di na palabas ngal daw. Anya tinangagyo, ante? Idi imay ni Manong mo, Diego, dito balayaw. Kasta unay mo, ti unget na. Ay, ti pensyon ni tatang tinagapaan mi, ante. Ay una yun. Agraman pensyon ti amayo, pagapaan niya. Wan ta isumat tinamnamaan na, ante. Apay ngamin ang nagikat iti trabaho na. Jakman ammo. Sapay masikog ni bakit na. Day tangarod, ante. No agpas ngay ni Manang Tasya, sigurado adakkel agatat ti kasapulan da. Day jay kumati panunutan ni Manong. No daddo may samot ngamin ni Manong mong agpatangkeng. Di na amok ti mabagbagaan. Apay adi kay bumangon di tatang. Agsapan, mabigat tayon. Ang kakapsutak man nga rod, anak ko. Anyat kayat mo asawan, tatang. Mapanak sa matan. Papanan nyo kuma? Ang mga nudandani matan ti ipupusay ko, kurak. Di kay man agsao iti kasta, tatang. No bilang man tamatayak, di kay agap-apakan Manong Moan. Tilang balay, kandaga anak ay patakderan ti balay, ti may patawid ko kada kayaw. Amoy umot anay lakon ti daduma adaga tayo. Idi nagsakit day dinanang yaw. Di kay agsao akasta kunak, tatang. Ibaga ko, tasantay nga amuno. Mangantay kit din, tapno makapagtumar kayo manan. Talaga nga kakapsutak. Diyak kabalanan ti tumakder. Ay na, nasayang at mat na nagawid kang Diego. Oh,
Apaya kasta titsuraam ta siya. Imawag ni Neri itay awan ka. Siya kung tinakisarita kan kwa na, taimbatin mo ti cellphone mo. Anya tinyawag na. Anda ka din tibingay ka. Pasyaran tayo kanu ni tatang tagkakapsot kanumatan. Pagkakapsot. Kat numayat mo ti dinaudi anak pa anak ijay. Adda kanupay tibilin na iti kapsat mo. Amang ano saan na pinagtumar ni Neri iti agas, iso akas ta. Uro saan, amang ano di na pinagarsisyo di lakay. Ay nawaw, kasta pa'y laang matibagam. Matayak san at talaga, Neri. Ni tatang mo, saan kumaakastaa? Saan kami pa'y anak kasagana? Adako, datang. Sika ka nila ita, Diego. Siyak nga ro, tatang. Apay, Neri. Anya tinararamid mo ko ni tatang. Inaramid mo't asasawang? Apay, kastamot to ni tatang. Di mo samot impatumar ti agas kan vitamins na. Ay nawaw, di ka man agpabasol akasta? Binaybay am lakit din ni tatang. San sa pa yan nag-exercise on? Kaya't mo amatay ni tatang niya. Agtal na ka man, manong. Nabayagan asyak tinangas asikaso kin tatang, ure di agnanaad kayo paylaang dito'y balay. Ita, pagpanunutan dak paylaang iti dakas? Nagpuskol launay mat ti pa nagrupropam? Diego, anak. Sandak mo't abinaybayan di kapsat mo. Apay nga ro kasta kamot ng tatang. No oras kon. Awaanan maaramidan tayo. Ay, pangasiyo tatang, itantan nyo pa lang. Sana mabali na matay kayo ita. Agpaigid ka man nire. Pakanak ni tatang iti prutas. Di na nga rod matilmon. Siyak ti makam mo. Aglisi ka kitin. Ante Cordapia. Ante. Ay nawaw, apa yun, Nere? Awanan ni tatang ante. Anya, Tawagan nyo man tinaduma kabagyan tayo. Ipakaamuyo tinapasamak kin ni tatang. sino nga iti kadwa ni tatang yu iti balayaw? Imbatik payla ang antay. Matarantaak ngamin. Diyak amo no anya ti aramidak. Ay, kalma ka lang kaanakan. Mabiit lang tagchinilasak. Mapantay iti balayaw. Agyaman aklaunay antay. Itatawanan ti amayaw. Agagat kayo kuma, Diego. Ante, Amuyo mat, naibos ti dagayo idinagsakit day tinanang yaw. Amok at ti balay kan ti dagaan na kaipatakderan ti balay yulaang ti maipatawid da kada kayong agkabsat. tsak ni nama mapasamak ti kastoy, ante. Saan tayo ngamin at tengel ti biyag ti tunggal may sakada tayo kaanakan. Sapay dandani nagpas ngay ni bakit ka. Dayta kuma ti pinanunot yo iti asawam. Nagurnong kayo kuma. Jak amo no kasano kami itan, ante. Aggagat kayo ngamin Saan ati kwarta dagiti dadakkel yo tinamnamaan nyo apagbiagan nyo. No kasta ti kapanunutan niya. Ay awan da kayon tumulaang ti mayaw awan. Agpas nga aya kun inton sumaron no abulan lakay. Ngamday to lang ang ti kwartata. Awan pa'y nagatang tanga isuot ti anak ta. Kasano ngayon day ta? Naimbag kumamit no permanente ta nabiro kam at trabahom. Saan mat nga rod? Sideline lang day bakit. No api ngamin anagikat kay ti trabahom iti. Kat permanente kumaday chay. Di ka matanakan. Agsapula kiti permanente at trabaho. Kaanong tungay? Agpas nga yakun, Diego. Agdiskitarak pa lang iti gastusan ta. Kasano nga rod? Alaman. Ipaadas ko ti umutang gani anti Cordapia. Bareng masyan ka data. Pagalaak kumangay iti kwarta, Diego. Alamot tan ante. Masyan kay kadikada kami. Ni ading mo neri nga Karugurugi na lang iti trabaho na. Please ante. Da kayo langan tinamnamaan may. Ala, pautangan ka. Ngambayadan yun to Wanante, di kayo madaragan. Tagbiro ka kiti permanente at trabaho.
Ay, wan gayam, at da ginatang yaw nga isuot ti anak yaw. Gumatang kami pailangan tay. Awan mo't ngaminon tay badbado ti ubing iji balay tay dunarmot tanday dinanang iti. Mabit lang nga ron, ta irwar ko dagiti indultulin ko. Ha? Ado day jay, at da blanket, at da lampin, pajama, kanda dumapay. Tapno saan nga iso payagatangan nyo. Iso na lang tamasapul alabaan nyo. Pagyaman ako na yan tay. Dakkel na tulong nyo day takada kami iti asawak. Naimbagman tay nala ni Manong Diego ti interview agamit ti baby ante. Ay katawan pagpilyan na tawan matan kwartada. Wen nga rod, nag-text kanyak. Umut-utang, ngam awan na itad ko takarugrugi klaang mat iti trabaho. Nasurok makabulan lang sipod pimusay ti amayo. Gamnay agparikot damutan. Wen taawan mat urnong daan te. At damot nga minsan sadot ni manong mo. Ti pensyon ni tatang tinagbibiyagan da idi. Nujak ngamin mangtad kat dumanog ante. Ay narigat ti kasta. Iso asika agurnong kan kaanakan. Narigat ti agpamilya no awan ti husto nga urnong ken natalged at trabaho. Sa dino ti papanam si ka, Diego. Amom akapaspas ngay kulaan. At da interview itabakan. Asino ngay ti mga sikaso kada kami iti anak ta. Asino ngay ti agluto. Nakaluto akon. Ha? Insaganak amin nakasapulam tapno di ka marigatan. Agpaiso? Uyn, agawid at tumutla adagos kalpasan ti interview mi. Kasapulak da ito at trabaho. Amumad, at da utang ta kanyan ti kordapya. Ala, agrubwat ka nga rudan tapno saan ka amala daw. Agyaman naktamawat ng nakbakit. Kaya't kumatan kag trabaho tapno maitid ko ti masapsapulyo iti anak ta. Nay, kunaklakit din no asino ti masabat kaw. Si kamot gayam, Diego kaanakan. Sa dino ti papanam, nasapa ka arimwar ita At da duty ita ante. Nukasta at dan trabaho. Kasi ti apo, nasurok adwa alawas kon iti trabaho kante. Ay kat nasaya at nukasta kaanakan. Uwan ante. Aggagat tapno at daipakan iti pamilya. Uwan ante. Ay, uwan gayam. Ano san nyo pala yung ti agura ha? Saan ko pa yung mabayadan ti utang mi? Ngamin, igatang ko pa langit ni masapsapol mi iti aginak ti umuna aswildok. Okay lang kaanakan. Priority pa lang ti masapsapul ti aginam. Makaurayak mo. Basta saan ang mabayag unay ha? At damot kit din trabaho. Kabailan yun ti agbayad. Ay, nawaw! Saan narigat ti agpamilya? Tinarigat kat no awan usto apanggedan. Nang runa pa'y no sadot ti may sa atao. Iso asakbay nga agpamilya ka, siguraduam nga daurnong kanatalged at trabahom. Iti kasta kat saan kanto amarigatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Si kanti makaamukin ni nanang Norli sa ading ko. Umakar kamin kin ni manong mo may iti simple abalay nga impatakder me.
Ay nawaw, di kay madanagan manang. Saan ko matabaybayan ni nanang? Agyaman naklaunay, ading ko. Ay na, awan rumbang apagyamanan yo. Takas anak, responsibilidad ko matlaang ni nanang, manang. Ayun gayam. Numaalam ti pensyon ni nanang, ikam iti kwarta. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Gumatang kay ti masapsapul yo. Di mabati, itid mo kan kwa na. Kan sakbay amapan kag trabaho, isaganam ti kanen na, ah? Wen manang, amok dagitan. Ay nawaw. Kita ading ko, di mo ungungtan ni nanang, ang mga nugumura. Ni manang mat, apay kumangay nga ungtak ni nanang no awan mat makagapo. Palagip laeng, ading ko. Narigat ngamin no agpasugnod. Agpakada kami nanang. Di liwayan ti mga na. Talaga kaday, adiyo kaya ti agnaed dito'y balay, Michael. Tanya, nauma kayaw. Adamot ngaminan balay minanang. Di kay madanagan. Adamot ni Norlisa ang mga sikaso kada kayo. Kanayunan minto ti agpasyar no makawaya kami nanang. Asidaglaang mo Sigurado day taa. Ay nawaw, unanang, saan mi mat nga ibaga kada kayo no saan mi akabailan nga aramiden. Anya ngay nga raw, ano sa kun Natal naman na ti balay no kwa. When no saan, mabalin mat ada kayo tagpasyar ijay balay. Amuyo mat. Ayun, husto tinakunitan niya nanang. Exercise yung matan, numagmag na kayo. Ay nawaw, anya pa'y lang ter aramidan yung ay nanang. Umay kayon agdigos kayo. Nalambing mo't anak ko. Ay na, nagadulakit di ariklamo yo. Agdigos kayo mat Makalawasan asaan kaya nagdigdigos. Sa balin ti pay udyo. Mangidadang kapay iti danom apagdigos ko Ay na, isupay kit di daytang aramidak. Amuyo mat abisiak. Saan ako ngagdigaw? Ay saan amabalin ti kasta. Umay kayo kit din. Nakasaganan ti danom apagdigos yo. Nakalamlamin mo't anak ko. Umay kayo, wino kayat yu asyak ti mangdigos kada kayo. Saan mo't akas ni manang mutanya kanya kay? Ay na, palagipan kay laang nanang. Saanen adito'y balay ti pagnanaedan damanang tanya. Kaya't asawon dayta, siya akong tibos dito'y nanang. Saklatan ti mangidadang iti pagdigos ko. Saanen? Sayang tigasol! Anya ti kuna mo usang. Sana nangidadang ni Norlisa iti pinagdigos mo. Saan nga road ka ba, guys? Ay nawaw, apay kanungay. Kasadot na nga road ti mangidadang. Manungal daw ay na di ka nagdigaos. Nagdigos ak iti kalman ngam digos pataw. Anya, Nalamin nga road ti danaw. di si ka kumanti nangidadang iti pinagdigos mo. No kasadot ni Norlisa ti mangidadang. Di na la kayat. Sayang ka no tigasawl. Adamat pensyon mo agastusin yaw. Jak man amo iti dayday nga anak ko. Jak maawatan ti ugali na. Isaw ka no ti bus dito'y balay. Ay nawaw, si kamot gayam ti lumabas, Norlisa ading ko. Mayat ti porma ma. Sa dino ti papanam. Pugtwa, manang. Siguro, nauma ka iti sigod at trabaho. Iso nga agaplay ka iti sa balay. Ni manang mat, saan akong ngagtrabaho. Kasano kuma ang makatrabaho kat adamat ni nanang am asikaso. Anya ngay nga rod. Wano? Adda ka date mo. Kamali ka manang. No kamaliak sa dino nga rod ti papanam. Mapan ko alaan ti pensyon ni nanang, manang. Ay wala niya. Ay, apay dayjay, nalipatak matan. Tapos gayam ita. Gumatang kay ti masapsapol yu Jay sobra, itad mo kininanang. Wen ka di, amok dagitan manang. Saan ang masapol nga ulit-ulitem, ta sa anak mo't atulang. Gimatang kakaday itigatas ko, Norlisa. Ay nawaw, wen, kompleto day ta nanang.
Agyaman nak no kasta. Tisuklik ngay. Alaan yaw, tinabati akwartayaw. Kasjay may tiar aramidan ni manang mau. No ada ti sobra iti pensyon ko kaitad na kanyak. Ha, ay ikwa, anya nga tano siya kung timangiduli, nanang. Siya kaun. Amangan no mailawan ka amang igastaw. Siya kung timangiduli, nanang. Bakit kayong matlaangan? Siya kuna lang arudan. Ada ti iur-urnungak. Kaipilit na paimot ti kayat na. Itad ko manlangan. Adto ti kwartayo. Da kayon ti mangidulay, tapno awan may bagbagayo kanya. Nasakit sa mo't tinakam mo kanya. Ay saan? Okay laang nanang. Pensyon nyo nga ro, di da kayo ti mangidulay. Agsubling tumot lang kanyak dahit akwarta. Sangapulo a balkot at tinapay kan talo a soft drinks nana. Tay dakkel ti itadyaw. Ay nawaw, nagadon Norlisa. Nagadulakit ding ay bagbagayon ay nana. An-anuam ti ginatang mo aya. Meriendaan mi anya kumangay. Na, galante ka ita. Wanaw, at dan nabiro kam anasingpot abos. Ay na, agawaan nyo kit di ti mangisupot kadag iti ginatang ko nana. Mas dawak laeng, tanagadumot ti kwartam ita. No anya ti ginatang ko, iso ti itadyaw. Awanan ti ado asaludsod. Tano kasta akanayon, iti sabali nga istorlangan ti paggatangak. Ay isad, anak kong, sayang mo ti mapaglakwak. Agawaan nyo nga rod tanay, agdardarasak nana. Ayan ngayon ti kwarta nga imbulsak ini kalman. Kahit itadla ang ninurili day jay, nga mawamatan. Diyak mutin mabirukan. Ay nawaw, apay akasta nanang, kaslada birbirukan yaw. Mapukpukaw nga ro di kwarta nga inyawat mo idi kalman anak ko. Kasano kumaamapukpukaw nanang? Nangidulinan nyo ngamin aya. Iti bulsa ti jacket ko. Nan, kita akman ti bulsa ti jacket yaw nanang. Kita Ne, awan mo't nga agpaiso. awan nga ro rin. Dito'y sufalaang matinang ibatyak iti dayta a jacket ka. Ay sos, amangan mo't no ada sa bali anang ikanyo nanang. Saan? Sigurado ak iti bagbagak. Imbulsak dayjay. Ay na, birukan nyo dita nanang. Sigurado nga adalaang dita. Kabaw yukit din dayta Sa dino kumapay nga iti daddo maapapanan na. Nay, ato yan tigat-gat ang Norlisa. Kasta itad mo adagos ta agbayad akmet. Kasla saan ka ang maibibusan iti kwarta? Ay adu ti kwartak nana. Ay, wan gayam, kumusta mo tan ni nanang yaw nakaw? Ay kat aday jay balay anana, agkabaw mo ten. Anyat ko nam, agkabawon ni nanang yaw. Wan tadi namat malagip no sa dino ti pangiduldulinan na iti kwarta na. Kanayon mo ten mapukawan. Makatawan laang sipod limasin daman ang mutan niya. Ita agkabaw mutan ni nanang yaw. Ay kat gagangay ti bumakit anana. Sige, agpakada ako ta agur-uray dagiti gagayam ko. Hamangan no ag-text dan tumanan no mabayaganak. Tulungan nak man, Norlisa. Ay nawaw, tulungan nga. Tulungan nak amang sapul iti kwartak. Ay una yon nanang. Mapukpukaw mo manan. Ay nawaw, kastala ka na yun nanang. Dan sabutan ti agtatakaw dito balay. Agtatakaw mo't nga ibagbagayo nanang. Datayo laang mo't ti tao dito'y balay. Apay nga raw na mapukpukaw ti kwartak ngay. Kanayon laang ngay nakastaw. Amangan mo't no ada sa bali anang idulinan nyo. Wano saan? Amangan mo't no ginastos yaw kat nalipatan nyo laang nanang. Saan ba? Dito'y laang tinangidulinak iti daydi a kwarta. Ngam awan mo ten anak kaw. Hala, bayan yun day ta kwarta. Di bale, agpensyon kayo matmanan. Masukatan tumanan nanang.
No apay mo't ngamin, adiyo kayat nga ipadulin kanya. Anya launay ti pagparparikutam aya ka bagay. Kanayo nakmeten ang mapukawan iti kwarta ka bagay. Ay nawaw, apay mapukawan ka. Kat dudwa kay lang mat ka ni Norlisa dito'y balayaw. Dayta nga raw ka bagay. Amangan ko no taktakawan nakmeten ti anak ko. Amangan no adalaang nita ka bagay. Amangan no nalipatam lang tinangidulinam. Ay nawaw, ambok ti aramida ka bagay. Sa anak nga kabaw. No kasta, talaga nga atapam at taktakawan na ka ni Norlisa. Kasta nga raw ka bagay. Makatawan mo tin akas ti mapaspasamak. Makadlawa kaun ka bagay. Ay kat agipulong kan ka bagay. Ibagam kanitan niya ti mapaspasamak tabarang matulungan na ka. No siyak, jak kayat ti makibiyang ta amangan nuguraan da. Ay, una yan. Natnagpay lang. Apay na di ba kayo? Adang samot natnag. Natnagtimay sa abaso tayo lakay. Ay nawaw, anyat inaramid mo aya. Ay, naibatak nga rod lakay. Aywan, kumusta maangatan ni Nanang? Apay ni Nanang. Nabayag mo't tanday din na udi ang nagsarita kami adakda kami laang. Tunggal sa rungkarak ngamin, adamot ni Norlisa. Anyat kayat mo asawan, bakit? Amangan mo't no addandakas ang mapaspasamak ijay, kat di nalang maibaga kanya. Ay kat sarong karam ni Nanang iranam ti mapan ijay no awan ti kabsat mo, tapno makapagsarita kayo ada kayo laang. Ni Norlisa ngay Nanang, Rimuar manan. Jak amaw no sa dino tinapanan na. Di na ka di amaw nga umay ka dito'y balay ita. saan Nanang? Saan ako na nag-text kan kwa na? Tada kayo ti kayat ko ang makasarita. Tunggal ngamin umayak dito'y adda ti kapsat ko. Idi pa'y akayat ka ang makasarita anak ko. Masiksikura na kung dito'y. Apay Nanang? Taktakawan nakmagngambing ti kabsat mo. Taktakawan ni Norlisa ti pensyon ko. Anya? Day tatipod no. No daduma, kasadot na pa'y ti mangidadang iti pagdigos ko. Ay, una yan. Kunaklakit din no nasaya at ti kasasaad yo. Taday tamat ti kanayon na nga ibaga no sa ludsoda kan no umayak agpasyar dito eh. Kun kuna na laang dayjay. Anya? Nung mabalin ko ka iti ayan nyo latan ti pag naudaktan niya. Jakon kayat dito'y. Kaasi aklaang dito'y anak ko. Nay, di mo matinbagbaga nga umay ka dito'y balay, Manang. Ni Nanang ngay. Madama nga agin ina na iti silid na. Apay? Anya ti aramidam? Ay nawaw, anyat ket mo asawan, Manang. Taktakawam ka no ni Nanang. Taktakawam ka no ti pensyon na. Anya atak-takawon mo't nga ibagbaga ni Nanang? Ay naading ko, di ka man. Agraman mangidadang iti danum apagdigos na. Kasadot mo ka no. Anya? Ni Nanang talaga. Oh, apay kasta ti reaksyon mo. Ay sus, talaga nga agkabawon ni Nanang Manang tanya. Nagkabaw mo't asasawang. Ay na Manang, talaga nga agkabawon ni Nanang kunak tumot. Malumot nga minan nga ititawon na. Anyat imbaga ni Nanang kenkangay, bakit? Taktakawan ka nung arod ni Norlisa ti pensyon ni Nanang nga iduldulin na. Anya? Kasadot ka no pa'y ti kabsat ko ti mangidadang iti pagdigos na. Nakasaritam ka ti kapsat mo? Uwan, Anyat imbaga na ngay. agkabaw ka numatan ni Nanang. Agkabaw. Sigurado ka ti kapsat mo? Dayta ti kayat ko amaamuan lakay. Nupod no nga agkabaw ni Nanang. Wano rason laang dayjay ti kapsat ko. Italang manan arimwar ka mariusang. Wen nga rod maray, masiksikura na mangaminan di tabalay. Ay nawaw, anyat na pasamak maray. Pagbalinandak matan nga agkabaw ti mismo nga anak ko. Ah, apay ka naw. Taktakawan na nga min ti pensyon ko. Kat no biro ka, ibaga na.
nga amangan no ada sa bali anang idulina. Ay nawaw, ado nga agpay so ti kwarta ni Norlisa, tunggal umay gumatang dito'y isturkaw. Ti kwartak daytan tinakaw na ngamno kumpronta ibaga na akabaw kulaang. Ay maray, muna kadipay. Unay kan maritinay, umayak ka di dito'y isturmaw no agkabawak. Bakitaklaang maray ngam kaasi ti apaw, sa anak pa'y mga kabaw. Imay ni nanang yu dito'y isturko itay, tanya. Anya nga iti may naimbaga kada kayo, nanatinay. Magbalinan kanumo nga minti kabsat mo nga agkabaw. No para kada kayo, agkabaw ka din ni nanang, nana? Saan mo? Amo na mo ti bagbaga na itay agis istorya kami. No kasta, saan apod nung agkabaw ni nanang? Saan mo? Kas nakunak itay. Amo na mo ti bagbaga na. Ti kabsat mo ti kasaritam. Amangan no iso ti ayan ti parikot. Ado nga minti kwarta ni ading mo Norlisa tunggal umay gumatang. Anya? Agimbestiga ka. Kaasi mo ni nanang yaw. Damag ko kat saan kanupay nga asikason ti kabsat mo. No para kanyak, saan nga agkabaw ti inayaw ka anakan? Amo na magtibagbagana no kasta amapanak itayan da. No kasta nga rod, ni Norlisa ti ayan ti parikot, uncle. Nalabit na kasta. Naginteresan na siguro ti pinsyon ti inayaw. Iso nga agarami da ni ti istorya tapno saan niya amaamuan ti pudnaw. Naglukon na dya babae. Ti kasayaatan nga aramidem, ket kasaritam itinalapat ti kabsat mao. Amuam ti pudnaw, iti kasta ket saan akaasi ti inayaw. Agyaman ak unay, Uncle Poncio. Basta para kanyak akabsat ti inayaw, saan pa'y nga agkabaw ti kasjay. Agyaman aklaunay, tanya anak ko. Awan ka din tinalipatan nyo, nanang. Awanay, kaya't ko launay ti agnaed iti ayan nyo kin Michael. At least, uray ada trabaho yu adwa ket maasikaso naklata. Adda ako, nanang. Nay, anya ter aramidan nyo dito, manang tanya. Kan, anya ti kaya't asawan da ito? Ijay balayan ti pagnaudan ni nanang. Ay nawaw, saan ang mabalinti kasta, manang? Dakon kaya't ti agnaed dito'y tanya. Nangagmumot siguro ti imbaga ni nanang. Ni, iti anya ngay agapo adiyon kaya't ti agnaad dito'y balay, nanang. Pagbalinin dak tumanayin nga agkabaw no kwa. Agrubwatan tanya anak ko. Si kamot ti makamo dito'y balay, Norlisa. Agtrabaho kamot tapno at dalamutang. Sa dino ti papanam, Norlisa, Adda trabahok ita, uncle. ay nawaw. Agtrabaho kamot gaya man ka anakan. Kapilitan uncle. Awan mo't daddu maanam na maek no di ti bagiklaeng. Kasta ti mayat. Agtrabaho ka tapno damay gatang iti kanaw. Wen, uncle. Okay, kumusta mo ta ni nanang yaw iti ayan datan niya? Ay kwa, sa anak pa anapan ijay, uncle. Agpasyarak to, inton makawayaak. Agdiretso ka iti salas. Adda ni nanang ijay. Ay, agyaman aklaunay, manang tanya. Kumusta kayo, nanang? Anya ti aramidam dito'y Norlisa. Ay kwa, kaya't kailang asarong karan, nanang. Oray kas ti inaramid ko idi kalabas, mailiwaklat tamot kada kayo. Pasensya kayon, ananang. Bidot ko day jay. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Wen, nanang. At damot lang ang trabaho. Sa anak kon amang namnama iti pensyon nyo. Ay ket nasaya at ano kasta. Agtrabaho tapno adda ti kwarta. Wen, nanang. Ay, wen gayam. Gimatangak iti prutas para kada kayo. Agyaman aklaunay anak ko. Agmerienda tayo pa'y Norlisa. Adda pa'y mo't nabati a fruit juice kan sandwich.
Agmerienda tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ay, nawaw! Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Di mo pag-interesan ti kwarta a para kadakwada. Agagat ka ngamin. Sursuruam ti tumakder iti bukod mo asaka. Laglagi pam, asaan atong palbiag kat adadag iti dadakkel mo a pagkamangam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Okay, urayin kang arod dito'y balay. Bye! Asino di kinasaritam iti silpon mo, Berta? Ay nawaw, adda kayo mo't gayam iti malikodak nanang. Makapakigtot kayo mo't. Ni Alan ka di dayjay. Sige nanang nga, nagsagana akong tadalakad ko ita. Sa dino manan. Basta adda. Ay nawaw, asino ti kadwam? Ni Alan ka day, ano biyong? Ni nanang mo't, masapul ay ama-amuan nyo amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Naa, adan sa mo ilimlimod mo. Isu akas tamot tanti pa nagsasaom kanya. Awan na. Sige, dita kayon. Agdi ko sakpay, takas na ko nakita yan. Adalakad ko ita. Ay nawaw. Makapaasar ka mat, Noel. Pasensya ka na. Naladawak mo ito iti oras ang nagsaritaan ta. Dahita nga rod, naladaw ka launay. Alas 10 tinagsaritaan ta. Sorry nga minan ah. Amumot nga di kabangibang a barangay pa tinagapwak. O, diin sapam ko matimay. Pinagururay nakpailaong mat itinabayag. Amukon, tapno makabawi akin ka. Ilibre ka iti paborito ma restaurant. Oh, talaga? Wen. Agil man ka, tagrubatan. Okay. Nene, ninsamot na lang mo jag sirsirip iti tawayo. Ha? Ayun, isong agpaiso. Mas dao siguro. O sige, mapantan ang mga nurumar pa'y ni nanang kat adumanin ti saludsod na. Anyat mako na may timakan nga inserve da, Berta. As usual, naimas lat damot. At akatipay kayat mo kanay. Awanan, nabsugak matan. Drinks ngay. Si Kaman, no niya ti kayat mo, o di isong matan tigatangam para kanya. Danumlatan. Agreds ta saan ka di? Ay, una. Agpasyar taman mat iti sa bali a lugar. At damat motor mo nga aramatan ta. Isong arumin tuhod ko dahi ta motor ko. Kasta man ti kayat ko iti may sa lalaki. Di mo ibaga at motor ko lang tinagustuhan. Saan mat kiti? Ang plus points day chayin. At least, no adda motor, nawayata ang mapaniti kayat tapapanan. Sa bagay. At napuntom. Panahon kalabit tabayadak tikinan ta. Kan gumatangak iti danum ta. Agtugaw ka, taag kapi-kapay, Alan. Kunaklaki din o asino ti bisita, si ka magayam. Sana, nana? At dala kayat ko amamuan. Anya ti kayat mo amaamuan. Diyak mo't makita ni Berta dito balayaw. Rimor ka day? Rimwar, itay pa'y agsapa. Ay nawaw. Sa dino tinapanan na nana? Di na mo imbaga no sa dinaw. Ti amok kat si ka din ang sukon kinkwa na itay. Saan magayam? Anya? Nay, sa anak mo't ngayon may dito balayaw idagsapa? Ada nang sukon kinkwa na dito'y balay.
Black mo laang ti motor na. Isu na laang ata naka-helmet. Isu ajak na irupaan. Ano kasta? At damot gaya mong sa bali amang suksukon kan ko na. Pasensya kan Diya mo ngamin amaw. Kan amom mo ni Berta. Noan niya ti kayat na. Kaisumot ti aramidan na. Ay. Naskan nga gimbestigarak na na. Naskan amamak ti pudnaw. Amangan manuluklukon na ko na iya Berta. Nasaya at tanagawid kan, Berta. Nabanugak nanang, kayat ko ti aginan na. Ay nawaw, agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya day tayo nanang. Asinaw di lalaki anang sukon kang kadito'y balay itay. Saan magayam ani Alan, day jay? Anya saan ani Alan mo't ngay bagbagayo? Di yun nakita tinangisit a motor. Imay ni Alan dito'y balay itay, sapsapulan na ka. Anya? Iso nga itapay laang, agpudno ka no asino di lalaki akadwam. Ay, kuha nanang. Gayam ko day jay. Gayam tarupam. Pangasim di ka agar aramid, Berta. Di nak ibabain kin Alan. Italaang manan ang nakalagip ka, Beshi. Masuro na kini nanang. Ay nawaw, apay ni nanang mo? Kasanumat ngamin, nagado asal sa ludsudan na. Aywan, asino dyan nang motor ken ka idinaminsan? May saka mo't Levi. Kasla ni Alan, ngam idimingmingak ana imbag. Sa balimot, Win ata saan mat ngamin ani Alan day jay. no saan ani Alan dayjay, asino nga'y nga rod? Ni Noel at taga-kabangibang a barangay. Noel, Wan, ti number 2. number 2. Ay nawaw, number 2 as in reserva. Ay nawaw, di ka man, Beshi. Apay di ka makontento ka ni Alan. Hay, pakurang nga rod ni Alan, Beshi. Ay sus, kalukwan ti kastangar aramidam. Saan anasaya at apaggidda ng tidwa, Beshi? Narigat mo't ngamin no may salaang Beshi. Boring si ka. Ket, kasanon no maamuanda a pinaggiddan mo ida? Ay na, di da maamuan no agulimak ka. O kita ama, saan mo nga iwarwaras timbagakan ka, Levi? Sekreto talaang, Juan. Kasano no agam ammo dagayam? Taga-kabangibang a barangay ni Noel, kan busy da iti trabaho na. Imposible ang agam-am mo dagi jay. Italaang manan, anadanong ka dito balayo Berta. Di mo nga reply nagititiksukin ka. Anya ti masapol mo, Alan? Asino di lalaki anang sukon king kay di napalabas ng daw. Ay, Di ka naglibak. Taninanang mo mismo tinang ibaga kanyak. Ngadta ka nun ang sukon king ka dito balayaw. ibagak man laan. Gayem ko day jay. Anya? Nangagmumot siguro ti imbagak. Gayem ko laang day jay. Taga ano nga raw? Amok ka lalaki day. Ngamin, ipagarup ka nung ngamin ni nanang mo asya. Saan tayo akalugaran? Dayo laang. At dalag di maamwak. Kagsagana ka. Apay ko mangagsagana katawan mo't dakas nga aramida. Ay, siguro dumlag. At damang kahit ko amamuan libay. Anya ti kayat mo amamuan, Alan? Asino ti lalaki ni Berta agayim mo? Ha? Ay nawaw, di ka man naging di mo libay. Magayim mo ni Berta. Kit amok nga danadakamat na ka. Ay kwa, jak kayat ti mairamraman iti parikot yo. Ibagam kanyak na niya tamaw. Nuan niya man dayta, pagsaritaan nyo latan adwa. Di ka makonsensya? Kanunungam sa amat ti kalukwan ti gayim mo. Ay saan Sa anak akong sintidor agayaman niya? Asino nga rin ti lalaki kadwanan? Ay kwa, number 2 na kanumat. Ano niya? Asino dahi ka lalaki? Noel kanu tinagan na, taga-kabangibang a barangay. Kunak tumay, hustong tatapkaw. Si ni Noel, husto ka day? Siya nga ron. Amaw, na sino dahi tayo babae? Ano? Nimot Berta dahi ta. Wan, tinubyak anubyang mutlaan. Ano niya? Husto tinangag mo. Adda ti relasyon may kin Berta. No kasta, inulbudan na nga rod. Wala,
Nalawag alinuko na talaang day dya babae. Apay ko maapat-check timbagam. Nagdwa-dwa ka pa ilang. Mingmingam da kita ladawan. Ladawan nyo matadwa da ita. Tawaran bay na babae. Lalakero magayam da jay. Naku nampay. Anya nga ron taramidan ta. Ikantay ti pagnakman na. Iparik na ta mo tingkwanan o niyan timparik na katata. Di mo't ngawin makontento iti may sa lalakay. Kunaklakit din no asino ti sumungad. Si kamat gayam, Berta. Apay, nan-ano ka? Apay akasta ti itsuraam? Kasla na stress ka matunay. Asino mati saan ang ma-stress no kastoy lang ang beshi? Ay nawaw. Kompleto am ti istoryam tap no maawatak mat. Adda sa bali a babae ni Noel beshi. Sa bali a babae. Kasanumat anamwa? When ata impose na iti Facebook na tiladawan da adwa. May love pa iti caption na. Ay kat awan nga ron nagdumaan nyo ano kasta. Di ka kumamat agsa o akasta beshi. Amom amasaksakit na. Ay nawaw, apay kumangay ang masakitan ka, kat uray si kamet, uray ladwa ti nobyom. Kita ata mga no adamat ti number 2 ni Alan a number 1 mo. Ay na, nagsakit beshi. Ay sus, karamam kit di daytan a beshi, nagadun tumot ti kalukwam. Grabe ka mat ngagsasaw. Ay na, ibagbagak lang ti pudno beshi. No nasaktan ka, kayat naasawan dayta, guilty ka. Ay, tsaka mo na niya ti aramida. Di mo amon o niya ti aramidam kunam. Saan nga road, beshi? Simple laang ti aramidam beshi. Sorsorwam ti makontento iti may salaang. Hanyapi lang aramidom dito'y balay, Berta. Asino dagita babae akadwam? Pinaumay mo pa'y dito'y balayo. Barkadak na kita. Happy ka tayo. Barkadam lang. Api nga rod aswit kayo iti tunggal may sa iti babae akaabay mo. Awanan bibiyang mo no may papaniti day tabanag. Tunay kanalan. Kasla saan mo't anobya ti pangibilbilangam kanya. Ti ko naman siguro. Kadyak amo ti may papankada kayo kin ni Noel anya. Amok nga dati sa bali alalakay. No kabaulam taglalakay. Kabaulak mo't tagbabay. Si kalangay abay. O di agbritan. Ay niya kumaita. May mayat pa nagwinaswasta na. Saan ko kasapulang ti babae alalakiro iti biyag ko, Berta? Ha? Di mo namnamaan ang makisinublanak paykan ka. Siyak pa'y lang mo ti buungamal. Manipod na mo kaluklukon na. Saan ako na mabuti nga mapukaw ka? Okay lang kanyak na mapukaw ka. Pag ano ko mo ti babae, di na makontento iti maysa. Hello, Noel. Di mo ka di binasa ti chat ko ken ka. Saan kumamat akas na Amok nga amom ti may papankada kami kin ni Alan. Ngamawan kami. Imbreak ko ni Alan. Naamiris ko asi kagayam ti ay-ayatan. Ay nawaw, awanan marik na kapanagayat para ken ka. Awan kami kin ni Alan. Nawayatan, Noel. Saanan? Yak kaya tagsubligan ka. Lalakiro ka may. Ay nawaw, nagsasao ka. Kasla nadalos ka. Hoy, tap no ibagakken ka. Nakita ti babae nga impose mo. Na, ang katawa ka pa lang. Naragsakak lang. Manipod ita. Makamukamutan iti biyag mo. Pangasim ta din akong gulwe. Saan ko akasapulang ti babae akaskim ka iti biyag ko? Anya? Ay, apayan, Berta. Makapa-stress matikas to'y nanang. Amo ko, nakiwin na swas ti dua anubyong kin ka. Gusto akaday. Ay nawaw, kasano anaamuan nyo ti may papan iti day ta abanag nanang. Di mon saludsudan no kasanaw. Apay mo ngamin a pinaggidan mo jedwa. Ni nanang. Oray asino mo't Masaktan no kasta ti aramidem kadakwada. Ay, jakmat amo amaamuan da ti may papan iti day ta abanag nanang. Maamuan daman kun saan, kam malilat tatikas de nga inaramid mo. Anya nga ita, nagbalatak mo lang keng ka. Mabiit man laang, Nana Rosa? Adaman kayat ko asaludsudan kada kayo? Anya day talibay. Saan mo't nga umay ni Berta dito'y balay me?
Nabayagan tinaudi a panagsarita mi. Wen ata problemado mo nga raw. Ay nawaw, taapay manan nana. Nakiwin na swas ti dua anubyo na kinkwana. No kasta, awanan ti number 1 ken number 2 na? Awanan Kalukuan tumot ti amuna. Anya ngay ita. Imbati da nga raw ngagmaymay siya. Ne, apa yan? Nagado a buok, beshi? Buok mon samad dagitoy. Buok ko nga rod, beshi. Ne, agasam manday ta analagas, beshi? Pero may nga rod ti stress ko, beshi. Ay sus, kalukwan tumot ngamin ti ammom. Nagbabawi ako ti kasi ngay naramid ko. Wen angam nalpasan. Dinadaal mo ti panagtalak ni Alan Anobium. Oray ni Noel. Anya ngay nga rod taramidak ita. Awanan akseptara mo ti gasat mo, beshi. Kasano no mga asawa ni Alan iti sabali. Ay nawaw, kat desisyon na matanday ta Saan mat amabalin asikati ag desisyon para kenkwana. Nang runa kat sikati nagbidot. Siyempre, nasaktan mat jay tao. Kita am tinaurnong abuok mo, Berta. Wen nga rod nanang. Ado pa'y ijay banyo. Awanan, maibusan ti buok mo. Nanang, kadoandak man ngagpa-check up. Diyak pa'y kayat ti matay. Ada pagpa-check up mo. Adamot basit nanang. Linulokon tumot ti aramid mo. Anya nga ita. Agraman buok mo, maistress ken ka. Aglagas mo aminan. Diyak ilibak nanang. Talaga nagbidota. Ali lalaki pa more. Saan nanang? Nagadala kong ti kastoyan na pasama kanya. Diyak kaya't maibos ti buok ko. Siguraduam laang. Ta ang mga no inton sumaranaw kat saan laang ati buok mo ti aglagas. Ang mga no patintupay data buok mo di ta baba aglagasan. Nagasat kalata ta saan da ka din ang randag iti lalaki a pinaggidan mo. Ay nawaw! Makontento ka iti maysa. No addan ka relasyon mo, isula ang kumati ayan ti atensyon mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.